Wel, mae cael llyfr newydd yn exciting, ond pan 'y chi'n cael llyfr newydd gan awdur sydd heb gynhyrchu llyfr am 10 mlynedd, mae e yn exciting iawn, iawn, iawn. Beth atha ti nôl at yr hen ffasiwn yma, sef darnau bapur, print a rhwng cloriau? Wel, fi wedi bod yn ysu sgwennu llyfr am sbel, fel ti'n gwybod, Jon, a ti wedi bod yn annog fi'n garedig iawn i ddod nôl ati. A fi'n credu, beth sydd wedi dod â fi nôl sy'n nghoed yw Ceredigion, achos mae rhywbeth wedi bod yn byblo yn yr ymennydd sbel, ers i un rhieni symud o ardal dy Pryteifi, y teimlad yna bod ti wedi colli cysylltiad gyda, lle nes ti dyfu lan, a y ffaith bod ti wedi colli cysylltiad atgofion a phobl ddim yn ei fod. O'n i bod meddwl am biti Caradog Evans, My People, a meddwl neu rhyw fersiwn o hwnna, ond yn fwy caredig falle at y bobl. Ond oedd jyst dim byd yn dod i fwcl. A wedyn, ges i'r gwahoddiad yma gan Grifflin, sioe frawd Lewis Wyn, i sgwennu sioe gerdd yn nhw ar gyfer Steddfod Ceredigion, ac o'n nhw wedi gofyn i fi achos mae fi'n y bobl Ceredigion. Ac yn sydyn iawn, wrth ddechrau yr ymchwil yma, a wrth fod mas gyda'r nos yn Ardal Tregaron yn edrych ar y Lloer a'r sêr, nes i feddwl, dyna'r cysylltiad, a dyna be fi wedi bod yn edrych amdano. A dyna oedd yr allwedd i sgwennu am ymhlentyndod yn arddegau. Unwaith o'n i'n dechrau meddwl am nosweithio dan ole'r Lloer, am nosweithio mewn tywyllwch, oedd e gyd wedi llifo mas. A roiodd e strwythur arbennig hefyd i'r ysgofion, achos ti'n meddwl sgwennu am bob dim i ti. Ond wrth edrych ar 8 cyfnod y lleia, dechreuais i feddwl, mae yna ffordd o strwythuro'r atgofion yna yn y goleuni yma. Felly, rhyw fath o ddod at ei gilydd mewn ffordd hollol organic nath e. Wrth gwrs, mae'r Lloer yn bresennol reit drwyddi, ac wrth gwrs yn lle rhagair, bod ni Lloer air. Ac wrth gwrs mae hwnna felly yn esbonio neu ymelaethu ar yr hyn i ti'n gweud. Felly cawn ni flas o hynny. Lloer air. Ers y byd mi'n ddim o beth, neu rhywbeth a ddaeth o ddim, fe fi'n mynd edrych i fyny. Yn yr 80au, doedd dim byd i'w ganfod o edrych i lawr, ond llawr marmor a dorrodd fy nghoes i'n tro. Carped coch ac arno smotiau llwyd oedd yn arwen at derfyn diwrnod. Grafel lle gafodd caff fach ei gwasgu'n bancosend yn onwyn car, a ffatio oren oedd yn rhian wastad i fysglefrolion. Edrychwn i fyny wastod am brydferthwch, am rhywbeth tu hwnt i mi fy hun. A thu allan ym stafell wely mewn pentre bach yng Ngheredigion roedd hi yno'n aml, fel pe bai wedi dod i stop yno, a talnod llawn enfawr yn llithro i'w lle ar dudalen ddi, y Lloer. A doedd na ddim ffôn a sgrin a thabled i dynnu fy sylw oddi wrthi. Roedd hi, y Lloer, tybiwn yn fyw mewn ffordd nad oedd y grafel, y patio oren, y fflwff coch na'r marmor oer, y spectrwm ZX a'i wifrau di-ddiwedd nad oedden ni af ymraw bob amser yn siŵr sut i'w cysylltu. Ond ffuglen oedd hynny hefyd i raddau. Pelen ddigon marwaidd heb atmosffer oedd hi o'r cychwyn cyntaf. Deallaf erbyn hyn nad ei golau ei hun oedd yr hwnnw a welwn yn tywynnu nôl arnau, ond heilwen a'i law. Goleuni benthyg sy'n ganddi o'r hael, meddai Silas Evans, fel pe bai hi wedi gofyn i gael gwisgo ei wawr ar gyfer i'w achlysur arbennig. Ond dyw hynny ddim yn newid yr effaith y gafodd y Lloer arnaf yn y dyddiau hynny pan dreulwn oriau yn syllu arni o ffenest fy stafell. Ymhell wedi bawb arall fynd i'w blau, yn ymgomio hi yn ddistaw bach yn fy mhen. Fe chwiliwn amdani bryd hynny o hyd, mwyn gwneud rhyw synwyr o lle i yn y byd, mwyn cofio mae megis person ar blaned ydw i, a tymeidyn lleiaf o lwch y sêr, rhyw hap a damwen o gelloedd ac atomau, a bod na rhywbeth llawer ehangach mewn bodolaeth na fy nghylchdro personol i o gwmpas fy myd bach fy hun. Mae'r llyfr yn hunangofiannol, ysgrifau bach hunangofiannol, a wedyn wrth gwrs ysgrifau llai, os licwch chi, fwy gwyddonol, fwy athronyddol, am y Lloer, i patrymau, y berthynas rhwng ni a'r Lloer. Dyw e ddim yn hawdd i ddiffinio a disgrifio'r llyfr yma. Dyw e ddim yn ffito'n gyfleus unrhyw man ar y silff. Sa'i beth wedi ffito'n gyfleus yn man, sa'n credu. Fi wedi bod yn disgrifio'r llyfr fel Lloer-gofiant.
A wrth sgwennu fe, yna rhyw deimlad bod yn, nid yn sgwennu hun yn gwmws, ond jyst bod fi'n cael yn arwen gan y cyfnodau yma, bod y wyddoniaeth a'r atgofion yn plethu i'w gilydd yn y ffordd mwyaf annisgwyl am berson anwyddonol fel fi, oedd a dim diddordeb mewn gwyddoniaeth pan o'n i yn yr ysgol. Fel ni'n dweud, allet ti'n sgwennu yn bob dim, ond beth mae gwyddoniaeth a ffeithiau yn rhoi i ti, mae'n rhoi patrwm a mae'n rhoi cylchdro. Ac mae hynny'n angori wedyn yr atgofion ac yn stopio fe rhag bod yn rhy niwlog o bosib, bod na ddim byd mwy niwlog falle na'r Lloer, y llenyddiaeth am y Lloer, ond mae fe'n rhoi rhyw fath o beth solet iddo fe o'n i'n teimlo, yn hytrach na bod fi'n rhoi rhyw fath o sialens i fi. Oedd rhaid bod yna reolau i fewn, oedd rhaid bod y pethau yma wedi digwydd yn y nos, yng Ngheredigion neu jyst dros y ffin, ac oedd rhaid bod yn dal rhyw fath o naws Lloeraidd. Mae un o straeon cychwynnol neu'r atgofion cychwynnol yn sôn amdano chi fel criw o blant yn cael eich amddifadu'n hollol ymherfedd gwlad. Ydy, noson yng Nghroeslan pan o'n i'n blant bach ac oedd na un fam yn edrych ar ein holau ni a redodd hi i ffwrdd, gath hi ofn yn y fynwent a'n gadael ni a bob tro fi'n mynd i brynu caws teifi yn y farced, dwi'n dweud wrth be bynnag sy'n gweithio yna bod ni wedi cerdded mewn i fferm caws teifi yn ystod y noson honno a bod ni wedi cael caws yn lle losin, rhywbeth sy'n dal yn aros fel atgof melys iawn. A oedd yna rhywbeth ynglyn â eisiau sgwennu am blentyndod a'r asbrin a blentyndod a'r antur a'r cyffro o fod yn blentyn a ben dy hun mewn tywyllwch a bron, does na ddim un adeg a busach na ni, heb ti sylweddoli bod yna unrhyw berygl o dy gwmpas yn unman. A rhyw gysylltiad, o tro dwi yn meddwl am Geredigion, dwi'n meddwl am y wlad, a bod ymherfedd y wlad, a bod yn o'n y tywyllwch, a cael rhyddid a crwydro. Mewn ffordd falle bydde plant ddim yn cael dyddiau yma, falle bydde rieni ddim yn rhedeg i ffwrdd dyddiau yma chwaith. Ond oedd hwnna'n jyst yn rhywbeth o'n eisiau grisialu, y teimlad yna o Ceredigion yr 80au bod yn blentyn. Wrth gwrs, wrth bod chi wedyn yn tyfu'n hun yng nghefn gwlad, i chi'n cymdeithasu gyda phobl o ysgolion eraill a chi'n newid eich cyfoedion ac yn y blaen. Ac yn un pwynt, i ti'n gorfod dod i dermau gyda'r ffaith bod pobl yn medru dod i aros, ond bod y bws ddim yn gadael chi lawr unrhyw man yn agos at dy gartre. Ie, mae'n noson arall sy'n aros yn y cof. Mae'n daith fws nôl o ryw gig yn Abreiro, gig Cymdeithas yr Iaith. Oedd yn beth mawr ar y pryd. Hwna oedd y cyffro mawr y flwyddyn. Mae'n anodd esbonio i rywun o ddim yno beth oedd y gig na'n golygu pob dim. A dod â ffrindiau dinesig nôl gyda fi a gweud o gewch chi aros gyda fi a bydd y bws yn gollwng ni tu fas i'r tir. Wrth gwrs oedd y bws yn gwrtho mi lawr yr hewlydd cefen yma. Felly oedd rhaid i ni unwaith eto wneud yn ffordd yn hunain gatre. A dwi'n meddwl bod hwnna rhyw fath o motif sy'n ail ymddangos tro ar ôl tro. Gwneud y ffordd mewn ar hyd llwybr tywyll a darganfod y hunan yn y broses. Ac oedd y cyfnod yna o'r arddegau a dod i nabod pobl o ysgolion eraill, rhyw antur fawr o ddechrau mapio dy ddyfodol di, achos bod ti'n byw yn y lle bach yma yng nghefn gwlad. Mae filltir yna, rhwng Croeslan a Penrhyn, cerdded mewn tywyllwch gyda ffrindiau newydd, oedd yn rhyw fath o deimlad dyrchafol o'n eisiau sgwennu amdano. Storis bach yw'r rhain, a maen nhw'n gweithio yn effeithiol iawn, ond mae yna hefyd ambell i ddan dy ti, le ti yn newid cywair yn gyfan gwbl ac wyt ti'n sôn am bethau fel geni plant, magu plant, bwydo plant, sgwennu am gyn-gariadon, a mae'r gornestrwydd sydd yn clwm ar sgwennu hynny ddim yn gyffredin iawn yn sgwennu yn Gymraeg. Yn sicr, ni'n dwlu ar ffiwgraffiadau, maen nhw'n rhai o'r pethau mwyaf poblogaidd yn trydyn y flwyddyn. Ond i ti yn eitha cignoeth yn agored iawn dy galon am dy deimladau, a'r perthynas anodd iawn mae mam yn medru cael gyda'i phlentyn hyd yn oed.
Mae sgwennu am famolaeth a'r profiad o enni plentyn a wedyn bod yn bwydo plentyn trwy'r nos a teimlo gymaint ar dy ben dy hun sydd yn eironig achos ti a rhywun arall yn glynu at y ti. Oedd hwnna'n rhywbeth sydd wedi bod ar y feddwl i bod fi eisiau sgwennu amdano fe ers iddo fe ddigwydd. Oedd eisiau pellter, dwi'n meddwl, achos mae'r plant yn 8 o 10 nawr, a mae'n fath o gyfnod o ddechrau edrych nôl. Ti'n cyrraedd rhyw bwynt le ti'n gallu edrych ar y lluniau nhw'n bach a meddwl, dyna ddyddiau hyfryd. A ti hefyd yn, ond os ti'n edrych ar dy ddyddiadur di o'r cyfnod, ti'n sylweddoli bod e hefyd yn un o'r gyfnodau mwy heriol dy fywyd di. A falle un o'r pethau dwi'n mwyaf balch ohono yw brwydro trwy gyfnodau o fod yn bwydo plant a bod fyny trwy'r nos a just gwybod, erbyn golau ddydd bod fi wedi gwneud jobyn a hanner, ti'n mynd teimlo fer y pryd, ond wrth edrych nôl, ti'n falch bod ti wedi wneud. Ac oedd y Lloer a'r nos yn gwmni bryd ni, ac oedd hwnna'n rhywbeth o shift yn hunaniaeth i. A dwi'n sôn, bach amdano yn y llyfr, o'n i'n arfer bod yn berson o dda, nid problem cysgu, ond problem mynd i'r gwely. Hynny yw, ddim eisiau parti ddod i ben, ddim eisiau... Teadur y nos go iawn. Fi'n credu falle bod ti wedi bod y fi'n ystod un o'n ysweithi hynny. Ni wedi bod fel par o dyllianod yn bellach. Do, a wedyn, yn siriol, pam i ti, yn gorwedd ar y gwely, mae'n y blentyn yn bwyd o dy gorff dy hun, a ti'n meddwl nôl yr holl nosweithi na, ti'n meddwl, dylen ni jyst wedi mynd i'r gwely, jyst ni'n gwybod. Ti'n meddwl bod fi'n mynd i golli gymaint o gwsg, a mae'n rhywbeth o ddeuoliaeth yna o ran y personolaethau a'r math o hunaniaeth gwahanol sy'n dod i ti, hunaniaeth gwahanol o fewn y nos pam i ti'n troi rhiant. Oedd e'n shift rhyfedd, achos oedd hwnna'n un o'r sgrifau hefyd, oedd e ddim wedi digwydd o fewn Ceredigion, ond ni'n meddwl, ond eto mae yna rannau ohona i, y cardi yn ddeu a'r profiadau yn ddeu sy'n nawr yn troi dros y ffin i Sir Gar a dod yn rhiant, oedd e'n teimlo'n berthnasol rhywsut. Mae'r dyletswyddau mamol hynny yn medru yn meddwl am bellwaith bod y fam ddim yn medru cael gwneud lot o bethau eraill. Mae'n ddyletswydd a mae'n cael chi bant o gweddill y byd. A hynny mewn ffordd yn arwain at rhyw fath o anghyfartaledd mewn ffordd. A mae anghyfartaledd yn destun yn y llyfr, oherwydd i ti'n sôn am bobl oedd yn dehau am fynd i'r Lleiad, oedd yn dehau am fod yn astronaut. Ond oherwydd i bod nhw'n fenywod, ond nhw ddim yn cael gwireddu'r freuddwyd. Dechreuodd yr ysgrifenad, dwi'n meddwl, gyda'r fath o obsesiwn am Christa McAuliffe, sef y fenyw gyntaf, neu'r fenyw gyffredin gyntaf, wedi cael ei dewis i fynd i'r gofod. A thrawes oedd hi, a yn yr 80au yn chwilio am athro i fynd i'r gofod y gath hi dewis ac yn drist iawn, ddigwyddodd trychineb yn fawr a fe chwalodd y roced a buon nhw gyd farw. Ond oedd yna rhywbeth ynglyn ar dyfeisgarwch ar fenter, ar ysfau fynd, o'n i'n teimlo oedd y bwysig i gofnodi i dyheadau hi, a popeth oedd hi'n aberthu wrth wneud y penderfyniadau yma. Cyrwydd 13, sef 30 o fenywod ffantastig yn y 60au oedd wedi dechrau cael ei hyfforddi fel gofod wragedd, a wedyn nath NASA wrthod ymestyn i hyfforddiant nhw. Mae un o'r rheina, Wally Funk, mae yn ei 80au, mae tocyn ganddi i fynd i'r gofod, ond eto dwi heb dderbyn yr alwad. Dyn nhw'n gwybod pryd maen nhw'n mynd i fel lan ar bobl yma, dyn nhw. A jyst y syniad yna o dyheadau a beth oedd yn dal menywod nôl. A falle cybwys o hwnna gyda rhywun fel Samantha Cristoforetti i dales sydd wedi bod yr orsaf ofod rhyngwladol, wedi gwireddu breuddwyd ti, cael wneud hynna cyn dod yn fam hefyd. Oedd hanesion y menywod yna jyst gyd mor ddiddorol. Rhywsut oedd e yn rhyw fath o rhywbeth nodweddiadol oedd yn symbolir, y nenfod wydyr, sydd byd mwy gweledol mewn ffordd na chwalu'r nenfod wydyr a mynd i'r gofod. A bod e ddim yn rhywbeth, o'n i'n methu cyd-osod hwnna gyda unrhyw beth arall yn y mywyd i, heblaw am y ffaith o'n i'n arfer chwarae mynd i'r gofod pan o'n i'n blentyn. Ond oedd e'n teimlo rhywbeth pwysig iawn i sgwennu amdano, ac eto oedd e'n
cysylltu gyda'r ysgrif amdano fi fy hun yn dod yn fam, ac oedd e hefyd yn anghymreig iawn o bwnc, a fi'n credu dyna beth dwi wedi ddamwynhau. Mae'r llwybr lleithog yna, mae ambell i alaeth hyd yn oed ymhellach i ffwrdd, ond wedyn mae'r ysgrifau'n dod nôl yn aml iawn i Geredigion ac i Landysul. Ac o'n i wrth ddarllen am Llandysul, wrth gwrs Llandysul yn y nos gan amla, o'n i'n edrych mas i weld os oedd un ffigwr o'n i'n disgwyl gweld yn ysgrifau rhywle, yn falle cwato, chwarae mig, oedd R.S. Thomas, ac wrth gwrs mae yna, walk on part, ond mae'n bresennol yn un o'r sgrifau, falle lyca ti ddarllen un o'r darnau i ni. Iawn. Oedd na ddim unrhyw lyfr yn bosib heb sôn am R.S, fel ti'n gwybod dwi wedi sôn droi, ond bai R.S yw pob dim wy'n sgwennu. Felly oedd cysylltiad bach rhwngddo fe a fi trwy gyfrwng adeilad yn Llandysul yn rhywbeth o'n i eisiau nodi. I wersnofio orffen, i'r ysgol ddechrau, i'r gwyliau ddod i ben, i rhywbeth orffen coginio yn y ffwrn, i blentyn bach ddod o hyd i'w sgidiau, oriau o aros yn bethau bach. Dim ond i gael aros amdani nhw eto ym mhen dim. Ac mae hyn o wahanol. Doeddwn i erioed wedi ystyried y gallwn sefyll mewn cae yn aros i weld y lleiad yn codi yn araf o tu nôl i'w gyddfan, ac y gallai treulio'r noson allan yn Regaron fod mor gyffrous am mynd rownd ynysoedd Croatia a'r gwch llawn awduron, yn yfed shots o racia ac yn bwyta pysgod ffres o'r môr, neu weld y tyniad o adar yn taro goleidi yn esenllu ar noson di-leiad. Doeddwn i ddim wedi ystyried ys blynyddoedd mawr y gallwn chwilio am anturiaethau newydd o fewn fy myd bach a eithyn llai ers cael blant, ac y gallai'r aros bod mor ystyrlon ar foment o ddarganfyddiad. The meaning is in the waiting, chwedl R.S, y bardd y bym yn obsesiynol amdano cyhyd, a gyntau a chysylltiadau lu gyda'r sir hon hefyd, am yw datceir redig tafarn y porth yn Llandysul, y man lle treulio'n fy holl nosweithau meddwol yn y 90au. Fe ai bysgota yn blentyn yn yr union fan lle 70 mlynedd yn ddiweddarach a byddwn yn eistedd yn o'n snocio gyda bi. Y ddwy ohonom yn methu stopio chwerthin yr holl ffordd i'r porth, a'r tafarnwr yn gofyn oedden ni eisiau brecwas gyda'n peintiau mewn bod yn cyrraedd mor hwyr. Fi a R.S ar lamer teulu, gyda degawdau o ddŵr byrlymus rhwng, ynta'n pysgota, fe na'n dychryn y pysgod i ffwrdd am chwrthyniad. Mae R.S yn bresennol, ond mae un dyn yn fwy presennol, sef Silas Evans, a gyntaf yn amlwg yn rhywun sydd wedi sbardino dy waith drwy eiriau fe. Wel, nes i ddarganfod y llyfr yma yn gyflym iawn bod hon yn gyfrol gath i ddanfon i'r fedal ryddiaeth union 100 mlynedd yn ôl. Ac oedd hynny'n jyst yn teimlo fel rhyw fath o rhodd yn ei hun, bod fi'n dal y llyfr yma, bod e'n bodoli, bod 100 mlynedd wedi pasio, a wedyn beth ti'n cael yw hanes syryddiaeth a syryddwyr yn amlwg yn ôl, oedd e'n sgwennu yn gynnar iawn, felly ddim wedi gweld yr holl datblygiadau o ran bobl yn mynd i'r gofod, ond o roi rhywfaint o hanes y Lloer a'r telesgop ac yn y blaen i ni. A yn nodi yn y rhagair rhyw awgrym bach caredig i'r Eisteddfod i roi fwy o sylw i syryddiaeth yn ei raglen nhw. Ac o'n i'n meddwl, mae'n cymryd 100 mlynedd i hynny i ddigwydd, i rywun i dderbyn comisiwn, achos mae'r holl beth wedi dod yn sgil y ffaith bod yr Gymdeithas Seryddol Frenhinol wedi gofyn i'r Eisteddfod i bartneri gyda nhw a wedyn i gomisiynu gweithiau am syryddiaeth. Felly o'n i'n teimlo bod fi'n ateb galwad Silas wrth sgwennu'r llyfr yma, a ddim sgwennu falle yn mewn ffordd gwyddonol ffeithio fel oedd e'n neud, ond efallai yn dilyn ar ei drywydd oedd e wedi dymuno bod yn rhywbeth gallai gael ei ystyried yn debyg i bethau'r fedal ryddiaeth, a bod fi'n mynd â fe cam ymhellach a wneud y pethau gwyddonol a fwy barddonol, rhyddiaethol, a cymysgu pob math o ddylanwadau, yn disgrifio fi hun fel rhyw fath o Barbarella yn hwylio i mewn i'w fywydau, wyneb i weired, a felly oedd e hefyd yn ficer, sa'n gwybod beth yw'n obsesiwn i gyda ficeriad sy'n sgwennu, ond ac hefyd yn rhyw
am y ffaith bod yr arwyddau, yr hen ysgol ramadeg yn Llandysir oedd sicrdiwr a dastra. Felly, oedd yna gysylltiadau bach o'n i'n ffeindio yn bob man rhwngdda i a Silas. Felly, Silas fydd yr obsesiwn nesaf, felly bydd Ares yn goffo mynd o'r ffordd. Ond Silas wedyn yn dy gyflwyno di i'r ffaith oedd yna wyddonwyr eraill a phobl yn defnyddio telesgop yn gynnar iawn yn ein hanes ni yma yng Nghymru. Pobl oedd yn arloesi'n wir. Oedd, yn union, a'r ffaith bod yr cofnod cyntaf telesgopig o'r Lleuad oedd, dwi'n meddwl, Thomas Harriot, oedd yr un oedd wedi i gofnodi fe gyntaf tua'r 19 oedd Goleuo yn arsylwi yn yr Eidal, ac mae'n debyg oedd wedi danfon lens lawr i Sir Gar at ddyn o'r enw William Lower, os dwi'n cofio'n iawn, a bod wedi creu cofnod telesgopig yma o'r Lleuad. Mae'r syniad falle bod y Lleuad wedi cael ei weld, neu'r cofnod cyntaf o'r Lleuad wedi cael ei ddylanwadu gan rhywun yn ei weld yng Nghymru. Oedd ni'n rhywbeth yn teimlo'n drawiadol iawn, ti'n bod, a wedyn hefyd yn cysylltu, oedd nhw'n sôn bod Harriet yn edrych arno fe mewn ffordd gartograffaidd iawn, fel map, a dyna fel darlunio strydoedd, profiadau, atgofion fy mywyd i, a dyna pam bod e'n cysylltu mewn ffordd gyda'r darganfyddiadau cynnar yna. Ni'n sôn beth i rhai pethau sydd yn medru bod yn astrus ac yn ddwys, ond dwi ti ddim yn sgrennu bod ti nhw yn yr arddull yna. Mae'r storia yn ysgafn drwyddi draw, yn dylanegol hefyd. Ond mae yna un pwynt yn y llyfr le es i, a hwnna oedd y pwynt le o ti'n esbonio bod ti cartre newydd dy fam a dy dad yn Llandysil. Fel aquarium, so felly oedd yn bosib i bobl edrych mewn, ac mae lot o wydr yn y lle. A wedyn o ti ar y frawd wedi cael syniad da. A droi'r mas, ddim i fod yn syniad da o gwbl. Mae hwnna fel, ti'n fod, falle trac yn canol album sy'n jyst yn hollol bonkers a ddim cweit yn gweddi gyda gweddill yr album, ond falle neud i ail-rando arni. A mae'n hirach o trac fyd. Mae'n fel un o'r tracs prog rock na sy'n mynd mlaen yn hirach na'r pethau Motown. Ie, fe gaethon ni barti rhyw noson yn Llandysil pam o'n i'n reit ifanc, falle o'n i'n 16, 17, mrawd, falle 20, 40, a oedd e'n beth ffôl i wneud, achos oedd yn rieni dim ond, wel, oedd yn had yn gollwng mam yn Heathrow, ac wedyn oedd e'n aros na noson ac yn dod nôl, so dim really lot amser gyda ni sort o tŷ mas ar ôl y parti yma. Fe ath pethau'n hollol wyllt, fe nath na grew o ganwyr o Loegr glywed bod yna barti yn y tŷ, dechrau llifo mewn. I ddweud y gwir, dwi'n meddwl efo'n diwedd y nos, oedd pawb yn Llandysil yn tŷ ni. Nawr fysa fe'n reit hwylus i weld os allai dyrchu hwn fel rhyw fath o ddarn o ffuglen, ond a y bore wedyn fe droiodd cwbl o bobl annisgwyl i fyny, a felly mae mam gyd-dre yn cael cameo hyfryd ynddo fe. Gyda'i henchmen. Oedd hi'n gymeriad hynod, oedd hi'n lanhawraig. A droiodd hi lan, achos oedd hi'n fath o ensynio bod i hangen hi i lanhau, neu? Dwi'n awgrymu yn yr ysgrif bod hi'n gallu synhwyro annibynnod o filltiroedd bant, fel rhywun oedd yn glanhau tai pobl, oedd hi'n gwybod bod yna lanas na Rhywsut, a dwi'n yn gwybod pam, oedd hi ddim wedi dweud bod hi'n dod, ond pan agores i'r drws a oedd hi am rawd reit yng nghanol yr clean-up operation, ond i'n gwybod bod hwn ddim yn mynd i fenni'n dda. Ac oherwydd mae awdur yn aml yn defnyddio rhywbeth lleol, rhywbeth bychan i gysylltu gyda rhywbeth mwy, mae yna rhywbeth oesol a bwyty un manylun bach yn y stori yma, oherwydd oedd pobl wedi bod yn smoco a'r sigarets wedi llosgu twlle yn y carpedi, a wedi oedd un ohonoch chi wedi meddwl byddai'n bosib twyllo'ch rhieni drwy stwffo bethau mewn i'r tylle, a ni'n meddwl, o na,
Wel, dylen ni ddiolch i mrawd i am atgoffa i am y manylun yna, achos darllenodd e fersiwn gwreiddiol yn mynd, iawn, ti'n di sôn am y bits bach o fflwp na, y carped. Odi, mae hwnna jyst yn rhoi rhyw syniad i ti o ba mor wirion oedd y syniad bod ni'n mynd i gallu dadneud yr holl lanas wnaethon ni greu. Felly, ie, oedden ni wastad yn meddwl bod ni'n mynd i gael get-away gyda fe, ond wnaethon ni ddim. Felly, mae yna wers foesol yna i bobl ifanc. Un o'r ysgrifau sy'n gadael y darllenydd dan deimlad yw'r ysgrif ola. Oherwydd yn yr ysgrif ola i ti'n gweud ffarwel. Ie, dwi'n sgwennu erthygl neu ysgrif goffa i fy modryb Sian, y chwaer mam, gollon ni Sian mis Chwefror eleni. A dwi'n dweud yn yr ysgrif bod i wedi bod yn lew iawn yn gadael y byd cyn y pandemig byd eang yma, achos fe gawson ni angladd hyfryd a gallu ffarwelio hi'n iawn. Ond oedd hi'n berson allweddol yn y mywyd i. Hi oedd y person cyntaf oedd yn darllen unrhyw beth o'n i'n sgwennu, a oedd hi yn llenor hun mewn ffordd distaw, yn darllen mwy nag unrhyw un o'n i'n abod, darllen y bookers bob blwyddyn. Ie, oedd hi yn yr uned gofal dwys yn Glangwili am rhyw 3-4 mis, ac nes i fynd ati a dechrau sôn am y llyfr yma, a sôn am y teitl, a dwi'n cofio hi jyst yn rhoi fath o seil bendith tawel i'r teitl. Ac wrth gwrs, mae'n drien, pam dwi'n darllen dwi'n meddwl, o fi eisiau gwybod be mae hi'n meddwl, ond ar yr un pryd, bysa hi ddim yn y llyfr, tasa hi yma, felly mae'n rhyw fath o, mae'r holl beth yn teimlo rhyw fath o deyrnged iddi hi. Mae cyn bod ni'n gorffen ein sesiwn ni gyda'r darlleniad o'r darn hynny, ga i wneud yn siŵr am un peth, Fflur. Nawr bod ti wedi ail gychwyn sgwennu llyfrau, just cyfresu teledu a ffilmiau, nid bod fi'n dylorni rheini, oes na nawr awydd i gyrio ymlaen i gynhyrchu mwy, boed nhw'n nofelau, neu hyd yn oed mynd nôl at ffurf yr ysgrif hyd yn oed? Fi wedi darganfod bod fi yn mwynhau y cyfrwng ffeithiol greadigol yma, a cymysgu ffaith a ffuglen. Mae'n fy siwtio i fi'n credu. A oedd yn lafur cariad, dwi'n meddwl, y llyfr yma am gyfnod hir, ac o'n i'n ame os o'n i'n gwneud y bydd iawn yn ei gyhoeddi fe. Unwaith mae'n mas, ti yn teimlo, oce, ie, dwi wedi gwneud e, a dwi yn gallu gwneud e eto. Achos dwi'n meddwl bod pam gyrraeddodd bocs o lyfrau yn teimlo fel gwirth, achos fel ti'n gwybod, dwi'n sôn am droion, oedd yn teimlo fel, does na ddim amser, does na ddim unrhyw gyfnod hir lle allai ganolbwyntio go iawn ar greu llyfr. A eto, fi'n credu, os i ti wir fod i sgwennu fe, mae'r peth i ti'n ysu am i wneud fe ddeitha. A dyna'r peth i wneud yw i feddwl yn ofalus ynglyn â beth dwi eisiau gwneud nesaf. Ond mae yna 2 brosiect, na ddim gweud beth un o, maen nhw ar fy nghyfrifiadur, ac mae un bron wedi gorffen a mae un hanner ffordd trwyddo, felly mae yna rhywbeth gobeithio yn mynd i ddod yn y gaps na rhwng cyfresu teledu. Wel, newn ni edrych mlaen i rheini, a newn ni gloi ein sesiwn nawr gyda atgofion am Sian oedd yn amlwg yn fenyw bwysig iawn yn dy fywyd, a geiriau haeddiannol felly a theilwng i orffen, ond Fflur, pob lwc gyda'r gyfrol, mae'n haeddi sylw, haeddi darllenwyr, mae'n rhyfedd ac yn wahanol, a mae yna un peth yno fe sydd yn atgoffa ni bod gwirthiau, bod nhw'n perthyn ni grefydd yn aml iawn, hefyd yn medru tarddu o wyddoniaeth. Y syniad bod ni ein hunain wedi cael ei wneud allan o ddwst y sêr, sydd yn ei hunain yn werth darllen a sylweddoli bod ni yn rhan o'r stori yma. Diolch yn fawr i ti, Jon. Na i orffen gyda'r darn yma. Y noson buoch farw, roedd y lleiad ar ei chwarter. Nid yn unig hynny, ond roedd y chwarter hwnnw yn ryfeddol o glir. Sefais ar uniog y drws a syllu dysges i unrhyw beth yn ystod yn hyfnod yn ymchwilio'r sêr a'i rhyfeddodau, yna does am wneud nhw ddim oll â ni. Ni sy'n gorfod ymwneud â nhw. Mae yn ddewis i ni'n wneud, neu beidio wneud. Felly hefyd gyda'r Lloer. Rydyn ni'n ddyledus iddi am ein bywyd, ein tyfiant, am bopeth y Gymru môr ganiataol. Ond mae hefyd yn rhywbeth ymylol. Go bryn y caiff fod yn brif gonsern i neb, heblaw yn bod yn dewis ei gweld felly. Ac roedd hi'n gysur ac yn gwmni yn noson hwnnw. Fe wyddwn wrth edrych i fyny, iddi fod yn dyst i baragraff olaf pob un ohono ni.
Ac yn ei disgleirdeb, fe deimlais ei bod hi'n rhoi'r amodau gorau posib i chi adl y byd hwn. Mewn prydferthwch a hedd, dan belydrau distaw a oedd yn gweddu i chi. Nid arch lleiad fawr yn dangos ei hun i bawb, ond chwarter lleiad oedd â grym lleiad gyfan. Roedd ganddi'r un cynildeb â chi, ymylol, nerthol, yn feidwyaidd ei natur ond eto'n tanio a disgleirio mewn cwmni. A hyd yn oed wedyn, wedi cael drws a thynnu'r blaens ac ildio ei gwsg, fe ddeffres yn sydyn yng nghanol nos, ac nad rhywbeth gorywch naturiol oedd hyn, dim ond ffenomen yn hollol naturiol, roedd y cleirder yn ddatgoffa ohonoch chi. A dyma ddeall wedyn mae ystyr arall i Theia, y blaned droth yn Lloer, oedd modryb. Mae chi, Sian, oedd fy Theia i, ac y byddai darnau ohonoch ynof o hyd yn lledaenu yn fy nghraidd tan fy mharagraffau olaf. Y bore wedyn wrth gerdded y plant i'r ysgol, roedd yr awyr yn llachar o binc. Haul isel gaeafol yn cuddio tu ôl i'r niwl, yn ceisio yn twyllo mae lleiad ydwydd. Roedd yr hynaf o'n mhlant yn galaru yn dawel bach wrth fy ymyl, tra bod y lleiaf yn codi ei llygaid i fyny'r awyr o hyd. Beth i ti'n neud, gofynnes iddi? Chwilio am Sian, meddai. Ac yn yr eiliad honno fe weles i eich llygad chi drachefn. Yn edrych i fyny fel y gwneithwch chi rhyw 4 awr ar 20 ynghynt. Edrych i fyny i rwle sy'n tu hwnt i'n gafel, sy'n tu draw i bob un ohono ni. Y man lle mae'r paragraff olaf a dechrau ein stori ni'n bodoli. Edrych i fyny i'r man sydd wedi arsylwi'n distaw arno'n ers cyn cof, sydd wedi bod yn dist i ddechreuadau a therfyniadau nid yn unig ein byd ni, ond y bydoedd cynt, y man sy'n dirgelwch i gymaint ohono ni. Y gofod yw'ch ein pennau lle mae unrhyw beth yn bosib. Lle o ddiddymdra y daeth rhywbeth o ddim a dangos i ni faint o bosibiliadau sydd, a chymaint mwy sydd eto i'w ddeall.